Ma arvan, et on tõenäoliselt. Aga mis teie kohtid ei sõna? Usun võtta kõik. Anna võitis kaasa. Vend, sina ei lähe lööb. Sa ei täktriku kirja? Jah, kolme. No. Ega muud polegi, mis siin rääkida. Jäid rahule oma sooritusega. Jah, no jah, seda mängu siis väga tõsiselt võtta siin. Oleks meistrikas kolm, siis võiks rahule jääda.